tema que quisiera explicarlo, que sería el certamen de pintura Cruzcampo. Como sabéis, el año pasado no hubo Cruzcampo. No hubo Cruzcampo porque, bueno, con la crisis, la empresa Cruzcampo le propusimos, en un principio quería retirarse del premio, y en un principio le convencimos para que en vez de un año, que fuera cada 2 años, ¿no? Que fuera bianual el certamen, con lo cual podíamos reposar un poco las ideas. Cruzcampo aceptó. Este año nos tocaba organizar el certamen, pero las condiciones económicas y la política de la empresa, la multinacional, desaconsejó actividades culturales, y entre ellas se encontraba Cruzcampo. Teníamos 2 opciones: una, desconvocar el concurso y perder 17 años de haber estado invirtiendo, con 16 años de haber estado invirtiendo en cultura y en promocionar nuestra ciudad a través del único concurso que tenemos de pintura, y el único concurso además exportable de nuestra comunidad autónoma. Es la única exposición que sale fuera de nuestra comunidad con regularidad a otras comunidades autónomas o otras ciudades, ¿no? Entonces, bueno, Cruzcampo ha sido imposible. Le agradecemos estos años que en un principio con Cafetín y luego con el Ayuntamiento ha trabajado, pero dijimos, bueno, no podemos perder el premio. Lo que sí, tendremos un poco que retocar de qué va el premio después de estos 17 años, que siempre lo hemos ido tocando en algún aspecto, ¿no? Y mejorando. Pero evidentemente no podemos asumir esos 6.000 euros que asumía el premio de pintura, primer premio Cruzcampo. Por lo tanto, seguimos manteniendo la edición, la 17, no se llamará ya Cruzcampo Ciudad de Calahorra, sino simplemente Ciudad de Calahorra. Ese es uno de los cambios. La temática siempre ha sido la hostelería, por favorecer un gremio que creemos que es importante en nuestra ciudad, y porque favorecer los intereses de, evidentemente, Cruzcampo, que era una empresa cervecera. Mantenemos el tema de la hostelería, pero le hemos añadido una vuelta de tuerca más. Queremos potenciar Calahorra y Calahorra como ciudad de verdura. Por lo tanto, va a ser otro aspecto importante a destacar. Desde aquí viene todo lo que es Calahorra como ciudad, como Calahorra como verdura, como Calahorra como agricultura. Es decir, se va a ampliar mucho más, yo pienso, el abanico de posibilidades, que no solamente con el tema de la hostelería. Con respecto a los tamaños de los cuadros, hemos modificado las medidas, 73 por 60 y 116 por 89. Queremos que con esta modificación, que en lenguaje internacional son 20 figuras y 50 figuras serían las medidas, con esta modificación abrimos también a más pintores que igual nos atrevían con cuadros muy grandes. Ojo, yo no me atrevo ni con el más pequeño que hay aquí, ¿no? Que ya 116 centímetros es un señor cuadro, ya se quedan muchas pinceladas para rellenar 90 por 116 casi, ¿no? Entonces también se han modificado esas medidas. El premio, evidentemente, no podemos asumir los 6.000 más los gastos que lleva el concurso. Mantenemos un único premio de 3.000 euros, que era el premio que daba el Ayuntamiento, lo seguimos manteniendo, y nos seguimos quedando con la obra. En este caso nos vamos a quedar con la primera obra, no con la segunda, como nos quedábamos anteriormente. Y lo que sí hacemos, en vez de 5 menciones de honor, este año lo que vamos a hacer van a ser 3 menciones de honor, que van a llevar un trofeo. El trofeo va a ser la panorámica de la ciudad de Calahorra, puesto que así es el título del catálogo. Y, como digo, ese premio pues lleva la retención del IRPF correspondiente, y esperemos que hasta el 8 de abril, que es cuando se puede, del 8 de abril al 10 de mayo, que es cuando se puede presentar la obra, que tengamos tiempo suficiente en estos meses como para que se evalúe, se dibuje, se piense, se den vueltas, ¿no? Está todo preparado ya, está en imprenta ya el folleto para lanzarlo. El folleto, evidentemente, antes venía siempre con la caña que tiraba Cruzcampo. Este año lo vamos a cambiar, vamos a utilizar de portada una imagen de Calahorra de Víctor Garrido, de nuestro pintor de las escuelas municipales, de las galerías municipales, que gentilmente nos ha cedido la fotografía. Es un óleo sobre la ciudad de Calahorra, ¿no? No sabemos si esa imagen la seguimos manteniendo o iremos cambiando la imagen en función de los años, pero sí quitamos ya la imagen de fotografía de Cruzcampo. Otra de las novedades es que antes se hacían con 40 obras, las seleccionadas y las premiadas, máximo 40 obras. Este año lo vamos a limitar a 30. Queremos que sea muy digna la exposición, y que ya lo era, pero 30, entre otras cosas también porque el catálogo, que sí se va a mantener, se va a seguir manteniendo el catálogo. Evidentemente, si quitamos 10 obras, estamos quitando 20 páginas, que a la hora de hacer cualquier comida de imprenta nos abarata costes. Entonces pensamos que con una selección de 30 obras es suficiente, nos abarata los costes del catálogo, y que esa exposición la haremos del 20 de julio al 24 de agosto. Tendremos prácticamente un mes de exposición en lo que es la Casa de los Curas,
se integrará el catálogo tanto de las obras premiadas como de las seleccionadas, y evidentemente entrarán de septiembre hasta febrero, entrarán en una itinerancia de aquellos ayuntamientos o entidades privadas que nos soliciten la exposición y que consideremos que es importante. Sabemos que irá a Logroño, sabemos que irá a Haro, pero me gustaría salir de nuestra comunidad para exportar también el número de Calahorra a nivel histórico. ¿Alguna pregunta? ¿Ha quedado clarito el cambio?